Korwa Kisii mpaka Kisumu igo ekoira one hour. Korwa Kisii mpaka Kisumu ekoira one hour, tari bo? Bono inki gekogera korwa Kisumu mpaka Kisii ekobera 60 minutes? Edistance, eh. Edistance ekobera? Edistance ekobera. Ekiagera yabera 60 minutes bono, tabera one hour chiria chia chiarenge korwa korwa Kisii mpaka Kisumu. Ego depend naki okogendia egari yao eh. Egari ego naki oko oko naki okonyegenda, gokonyegendi ng'ora nabo ora take time, okonyegendi bwango ngo mbwango goika esafari yao. Bono inki chiabere chinyinge korwa korwa Kisumu mpaka Kisii ribaga chimente koreng'ana? Chikilomita gose ki? In terms of ye chinsa, korwa Kis korwa Kisii mpaka Kisumu. Chinsa chiaba chinyinge tari bo? Kere kere chinsa chire chinyinge, onye chipambu nchiroo, ebinto na ebinge bire epaara, eh. Bikogera. Bikogera goika obe otake time, goika ochunge abanto aba ore nabwo, abanto aba obogorete tari mesigo, aba na abanto, Na abanto aba na abanto goika obarende, eh.